Tarawih sini ketambak semua saat ini sendiri mana sini TTI di sini honorable chairman. Tini kelab nog dogo fiog rumani belai no kaham tamne male kelab tong nani nango tamne male sini para am chayo sung sok diri rogoi bichar khlayo chok diri rogoi bichar khlaiman pore aino ya phaya sani no kelab rogoi bo bichar khlayo tini kelab rog omahai kai uddog na hamani ba taisa khab chalaye nok rog khuluk laye omahai kai khlaiman belai khana kaham tabuk chini tamne poribesh chini para amchayo poribesh kaham korinani para amchayo tabu drugs ala telayo para amchayo tongma saya nenglayo chalayo bulayo toglayo khoroksa tai khoroksa amhai rokno bichar khlaina nge club rok agu phainani nango club rok jodi agu phaiga hangkai tini samajobo tai kisa jeng sasakai tongui manai ar para amchayo nenglaimani chalaimani thenglaimani tabuk tas thenglayo tir thenglayo abrongno opkhai manai hingkai ekmatra club no tai drugs rok je naha tonglaimani abo club ni chai tongmung bai jodi agu gui phaiga hingkai abo jeng boddo khai manai club rok nango bongthani obono kobong mungnargo para amchai jeta club norok ni area tui phano control khai dihini nai kobong nan musung hambai club ni secretary ni program Manoranjan Debba Manoranjan secretary